Yongkao se ho, Songko, Yongko ho, ning bulu ve nai tin ka kho ka in u hal kit ta ve. Hei ha. Hello, sopite ho. Tunin video khat na sem kit u hitin. Hiche video chu hile tuni thilsoh na ahi na. Tangkhul NSCN-IM hon, Eastern Flank NSCN-IM, SNA san ni ho kigom a. Eiho boundary lang Kultu vangkho eiho lhahpi uvin. Chule hiche kiu seh chu jong hilouvin. Pa Letminlun, chule Golhang Minthang, amani jong ahinkho jong ana chan lo in, mi nin jong, amani jong chu eina thapi kit uvin. Pa Letminlun chu hile, head deacon pu ahi in. Aban le Golhang Minthang chu le nungah Golhang langa PYD langa chairman ahi kit. Khosung veng sunga dinga poimo cheh, kisonpi um tah, kineppi um tah ahi lhonin. Galmite hovin hiti hin deilou bol uvin, eibol uvin, alim jong chu ana musoh kei diu hina loite ho. Khat chu houbung thil property ho, houbung thil le lo ho, abuipi a, apu a, ajamna a, akap kha ahiuvin na. Khat chu hile, a insunga ti ding ham. Alim jong chu ana musoh kei diu, alim a hoi vat na le. Athao a, in jong in toh ahal tha ahiuvin. Hiti dan in akimun, ajeh chu atahsa jong kah jou kei, alim amel jong kimu kei helou ahitan. Nam mipite ho, kigel pha u hitin, khangdoh u hitin. I gamsung u idalhah uva ahile, koin ihung ngahpi diu ham na. Ami amaho, i galmite ho hi thu aboi ahile, agam le go, akho le veng adel lut nauva, mi tam cheh cheh, tam cheh cheh ahi, eiho hi, hiti hita uvam tia ahile. Thu le la aboi a, gam le go, in le lou kihal ahile. Ijamsan uvin, ikho iveng ijamsan uvin. Aveng di behel in i um uvin. Thamcha cha na deh dun i um jiuvin. Hichu hi pohnat um tah ahi in. Kigel pha u te kati hi, agom soh a kasei ahitan. Loi le pai te ho, ka nam mipite ho, nahet soh kei diu, nahet them soh kei diu tin, kahe, kaginchat in. Hei, ilitna gamsung uva jong eiho hi iti hita uvam, ichat jou pouvin. Ineona gamsung uva jong ichat jou pouvin. Iti mong mong ihi diu tam, kagel a ahile pohnat um in. Video clip, Kultu vangkho kihalna video clip neocha chu na veu hitin na. Ipi le video chomcha isem chu chan chu nei tante. Pohnat jeh a, akisei khel jong um maithei, kisei va jong um maithei. Jongle, ana kihe them tu chal chal u te di chu. Chena pina kan sei hi. Yongkao se ho, Songko, Yongko ho, ning bulu ve nai tin ka kho ka in u hal kit ta ve. Hei ha. Hei ti bep ding ahi hin khu kimang ahi tai. Ipi ti tam, ipi ti tam ve ve. Ho, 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 ho. Aha mama hin khu hi. Ka khu mi an thing jou ham thing hilou lai ham yang kai hi lai e. Ti a lun lal te in a pha a he chin. Noi lang ho ho tai ka de. Ta. Hei. Chipa cha sangkhol kidalha hi. A thisan ngan. Pura thisan ahi. Hichi kia pa vang hi damin in lhung pon te chi. Ajamna va hi sa. Te re. Alukhu jong khi, amaitom jong khi. Chulai hi. Pe ye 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 ni. Langa pat na chu na chi tau chu. Chulai hi a la hung su lo na. Chulai hin lukhu khat. Lukhu khat a khi in. Lailung hi. Pe, amaho hi. Hipa vang kaitho hi ti. Kap chu ka kap ma. Kiha mu behseh lou chu. Chi hi. Mas, maitu. Lhangrung chu ta chun kilou ta hi thisan umna chu. Chi. Kilai hi thisan. Kilai hi thisan um panin. Tuin ka a. Na hung tong ho hi. Chen empty case. Cartridge khat. Dalha uvin. Na lam pa chi lou ta tu chi a kikai. Langa hi kikai thoi ta ve. Vangset nu le mo chi lai lunga ho hung chap lha na ho. Vangset nu le mi ni beh hin ti. Sangkhol a pa vang khoi ti tiang le. Tu la chut kai hi ema khun.